Echando este pueblo fuera, cuando se coge el tren para Sevilla, digo, para Cádiz, no me gustan las desviaciones, sino todos los pueblos rectos por ese mismo ferrocarril. Salvo excepciones que es este solo. Morón solo, ¿eh? Me gusta Utrera. Sí. Cosa, me gusta Lebrija, me gusta Las Cabezas, sí, me gusta el Jerez, el Puerto, los otros, hasta Cádiz. Desviaciones ninguna, pero ninguna absolutamente. Así hablaba Juan Talega hace 30 años. A su manera, definía los límites del territorio flamenco. Una estrecha franja de terreno paralela al río Guadalquivir entre Sevilla y los puertos. A un lado, el río. Al otro, los pueblos con apellido de frontera. Jerez, Arco, Morón. Y es aquí donde el pueblo gitano, estrechamente unido a los trabajos de la fragua y el trato de ganado, encuentra motivo y forma de asentamiento. En este pequeño territorio, los gitanos aprenden las archas, el cejel morisco, creado en Andalucía sobre textos en lenguaje romance, y aprenden el col nedrey de los judíos, que quedaron en la sierra de Cádiz bajo la protección del duque de Medina Sidonia. Aquí encontraron influencias orientales y helénicas, semíticas y autóctonas, laicas y religiosas, cantos sinagogales, cantos de muezín, liturgias visigóticas, melodías persas, iraquíes, bereberes. Con todos estos materiales dispersos, manifiestos o latentes en los campos de Cádiz y Sevilla, el pueblo gitano irá forjando los primitivos cantes flamencos, las tonás, seguirillas y soleá que aparecen en su forma actual a principios del siglo XIX. Casi en las fronteras del flamenco, Morón de la Frontera. El castillo sobre el cerro, torres y muros, tremendo costillar de piedra que ofrece testimonio de la vitalidad de un pueblo que durante 3 siglos fue frontera y guarda de la región.
y la cal de Morón, el blanco alucinante bajo el que viven y sueñan los pueblos de Andalucía. La calleja es una herida honda y curada con cal. La contribución de Morón a la historia del flamenco es formidable. En la mitad del siglo XIX, Francisco Ortega Vargas, el Fillo, discípulo y colega del legendario Planeta, pasa largas temporadas en Morón. Gorrito azul y rojo en la cabeza, pantalones ceñidos al tobillo, zapatos rotos. Y junto al Fillo, la Andonda, primera piedra de esa larga lista de mujeres que han ejercido un mandato casi exclusivo sobre el cante por soleá. El Fillo amó, cantó y sufrió en Morón con la Andonda. Y como de paso, enseñó sus cantes a Tomás el Nitri y a un joven gaché, aprendiz de sastre, llamado Silverio Franconetti y Aguilar. El Fillo, la Andonda, el Nitri y Silverio, cuatro nombres clave que en su tiempo cantaron a la lumbre de las fraguas gitanas de Morón. ¿Hasta qué punto estamos aún en la época hermética del flamenco? Nos lo cuenta una auténtica historia de muerte. Por aquellos tiempos, los gitanos nunca cantaban en presencia de los gachés. Sin embargo, un hermano de Tomás el Nitri, llamado Juan el Encuero, enseñó los cantes gitanos a Silverio. Algo debió ocurrir en esas relaciones y Silverio lo mató, escapándose a la Argentina, país en el que residió durante muchos años. A su vuelta a Sevilla, abrió el primer café cantante de la historia del flamenco. Y con él se inicia una nueva etapa en la que el arte flamenco deja de ser secreto para convertirse en comercial. De aquel irrepetible grupo de artistas que dieron vida a una época y una forma de sentir el flamenco, hoy solo nos queda una primera figura en activo, Fernanda. Pero en la época de estas grabaciones, en 1984, aún vivía Joselero, cuñado de Diego y padre del guitarrista Dieguito de Morón, que es el que con más pureza ha conservado los toques de Diego del Gastor. Ay, ay, ay. Ay, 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 ya, ya, ay. Diego. Thank you.
En los años 60 de nuestro siglo, Morón volvió a ser capital flamenca. Destruida la cava de los gitanos de Triana y la Alameda de Hércules de Sevilla, el arte flamenco se refugió en las comunidades gitanas del entorno: Alcalá, Utrera, Lebrija y Morón. Morón tenía dos poderosos alicientes: la guitarra y la personalidad de Diego del Gastor y un río de dólares procedentes de la colonia militar norteamericana que llegó al pueblo cuando se instalaron las bases. Aquí se vivió la última etapa importante del flamenco, y los americanos fueron, sin saberlo, los últimos señoritos andaluces. Diego era un hombre que decía a la gente que era muy raro. Diego no era raro. Diego, que lo conocía bien, era yo, que hice toda mi vida con él y él conmigo. Diego, lo que era un gitano tan preparadísimo y tan delicado, y le gustaban las cosas tan bien hechas, con un corazón como una casa. Orquino, que era un bailador en aquella fecha, y Luillo Salero, que eran artistas en aquella época, pues entonces no trataban a los artistas como los tratan hoy. Estaba el tiempo muy cambiado. Ellos se dedicaban a buscar una fiesta, a buscar esto, y llamaban a Diego.
Entonces, en aquella fecha, a los artistas no los respetaban, ni respetaban al arte tampoco. Se liaban a beber, si estaban, por ejemplo, un hombre cantando por soleá, se la atravesaba cualquiera con una conversación y no dejaba cantar. Si Diego estaba tocando, por ejemplo, se la atravesaba y no dejaban tocar. Se levantaba, cogía la puerta y se iba. No era delicado. Lo que sabía respetar y querían que respetaran a él y respetaran a su arte. Pero Diego no era delicado. Además, otra cosa tenía. Diego iba a una fiesta en aquellos tiempos y después, posterior, cuando vino abajo, lo hacía más. Tenía aquí una baraja de amigos, más bien malamente que bien. Iba a una fiesta, por la mañana donde llegaba, a mi casa, por cierto, le decía a mi mujer, como comía conmigo y dormía conmigo, le decía a mi mujer, toma, paca, 10 duros en aquellos tiempos, o 5, o 4, 3. Él se quedaba con 20 o 30 y reunía a sus amigos. Tú, 2 duros, tú, 5 duros, 2, 3 duros, según la familia. Y los restantes, si quedaba 20 duros, quedaban 5, organizaba una garrafa de vino o un poco de vino y hacía un potaje y se divertía a su forma porque lo escuchaban y escuchaban su arte. Pero Diego no era delicado. El ámbito natural del flamenco es la fiesta. En torno al vino y a la olla se van reuniendo hombres y mujeres. La timidez se acaba, la pena se marea y se olvida, las miradas se hacen cómplices. La música y la alegría producen una extraña belleza. Y entonces, por unas horas, el viejo sueño de los hombres, la libertad, se hace posible. Se toca con las manos. Hoy nos hemos reunido en Morón para celebrar una fiesta en homenaje a Diego. Están algunos de sus contemporáneos: Amparo y María Torre, Pepe Ríos, José Lero, sus sobrinos andorranos, Dieguito, Juan y Paco, Fernanda y Pepa de Utrera, Paco Valdepeñas, María Laborrico, la chica de Morón. También hemos invitado a figuras jóvenes: Camarón, Aurora Vargas, Carmelilla Montoya, Pata Negra, Isidro, Changuito, Juana la del Revuelo. Os invitamos a entrar en esta fiesta. No os podemos alargar una copita de vino, ni los espárragos y perdices que nos ha enviado la alcaldesa de Morón. Pero aquí tenéis las imágenes y el sonido de esta fiesta que hacemos para Diego y para vosotros. Media hora de libertad en mucho tiempo.
te pedí, ojo najao. No te pedí, ojo najao, ay, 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 ay. Quiero que vengas a verme por tu propia voluntad. Thank you.
dinero.
mañana me voy pa' Utrera. Mañana yo voy pa' Utrera con mi hermanita Bernarda, la mejor de España entera y Belén. Ay, que no la llame Belén. Ay, ay, que no viene. Thank you.
ay, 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 ay. Lástima de mi madre, tengo la camisa sucia, no tengo quien me la lave. Ay, ábreme la puerta, que vengo najando y los gases primitas de mi alma a mí me ven y la van buscando. Dios mío, qué vergüenza que los gitanos se enteren que mi flor está dentro. Pasamos todos las tres. Que lo mando yo, que lo mando yo. Soy una barquillita. Me voy por la taberna, ay, lo primero que yo prima pregunto.
Primero que pregunto, o si la tabernera guapa y el vino tiene buen gusto.
no regañe, ya llegó la ropilla al lío y el campo no tiene llave. Y me di tanto amor sincero y yo siempre fui papi, juguete de pasatiempo, tú hablabas de mí, ay, la vi, ay, la vi, ay, de la pena.